Бзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит аихшьалатә дырраҭара «Амчыбжь» аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иҳаҩсыз бжьымш беиан ажәабжьқәа рыла, сколлегацәеи сареи реиҳахра злоу атемақәа шәыдаагалоит. Уажәы иааркьаҿны ҳдырраҭара атемақәак. Ажәабжьқәа рыхҳәаа, ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс хадақәа. IT аспециалистцәа, иалшома ҳаамҭазы дара рыда ҳусура ашьақәыргылара? Ҳҳәынҭқарра анапхгара аинформациатә технологиақәа русхк арҿиара адгылара арҭоит, уи атәы инарҭбааны ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Адәныҟатәи аполитика. Абесалом Кәарҷиа игәаанагарала, ҳҳәынҭқарра анапхгара илырхыз амҩа ҳтәылазы алҵшәақәа аанашьҭуеит, уи атәы ишәыдаагало аиҿцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс хадақәа, ажәабжьқәа рыхҳәаа иааркьаҿны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыреи жәлар реизареи рхаҭарнакцәа алархәны есымчыбжьатәи аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит аҩаша жәабран мза 28 рзы. Аҳәынҭқарра Ахада Урыстәылатәи Афедерациеи Белоруссиеи рышҟа иусуратә визит алҵшәақәа дрызааҭгылеит. Излазгәеиҭаз ала, Минсктәи аиԥылараҿы аекономикатәи атәылахьчара аминистрреи амаҵзура ҷыдақәеи рганахьала аимадарақәа раԥҵара алыршан. Ахада иҳәеит, иара убас аҩганк Очамчыра араион аҿы еицырзеиԥшу апроект ду аус адуларазы ишеицәажәаз. Уи нап аркхоит 2024 шықәса мшаԥымза иахымгакәа. Москва Аслан Бжьаниа дырԥылеит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилаки аиҳабыреи рхаҭарнакцәа. Арҭ аиԥыларақәа рҿы иазааҭгылан Урыстәылантә афымцамч аиура, атәылаҿы ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцамч ахәԥса шьақәзыргыло амыругақәа раахәараз аинфраструктуратә кредит Урыстәылантә аиура азҵаара. Иара убас иалацәажәан Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза ареконструкциа азуразы аиҳабыра-бжьаратәи еиқәшаҳаҭра анагӡашьа. Тот лимит электроэнергии, который мы получаем бесплатно из России, закончится. Какое-то количество дней, недели две, может быть, да, может быть, даже чуть больше. Мы останемся или можем остаться без электричества. Значит, мы вынуждены просить Российскую Федерацию на это время нам поставить электричество. Мы постоянно, я, в частности, как лицо, которое чаще всего туда ездит, находимся в состоянии просящего. Вы себя тут не переоценивайте все, свою значимость и возможности. Вот эти четыре вопроса. По кредиту, по перетоку и два соглашения. Обсудите должным образом и придете к какому-то результату. Перекладывать бумаги с одной полки в другую хватит. Ари аиԥылараҿы Аҳәынҭқарра Ахада Аԥсны Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа адырра риҭеит апарт-отельқәеи апартаментқәеи рзинтә статус аҭышәынтәаларазы азакәан апроект аекспертиза ишахысыз азы. Уи иалацәажәеит ауаажәларра апресса. Иаарласны Жәлар Реизарахь инашьҭхоит, иҳәеит Аҳәынҭқарра Ахада. Наше законодательство, насколько я понимаю, как я читаю эти нормы, оно позволяет уже такую деятельность проводить. И на практике такие случаи есть. При этом государство имеет минимум выгод. А если мы примем этот закон, то выгод у государства, соответственно, у нашего населения, у наших граждан будет больше. Значит, давайте так. Готовите, мы направляем в парламент на этой неделе. Есымшатәи аилацәажәараҿы иазыӡырҩын иара убас изакәанымкәа акриптовалиута арҳара алмыршаразы ареспубликатә штаб аҳасабырба. Аҳәынҭқарра Ахада азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит аусҭгылаҩцәа ирымырххьоу амыругақәа реизакырҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара. Ари амчыбжь азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Гагра араион аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭеит. Аусқәа рцашьеи ԥхьаҟатәи апланқәеи ртәы еиҭеиҳәеит араион ахада Иури Ҳагәышь. Приморсктәи апарк аԥшаҳәа иҟаҵамкәа иаанхаз иазҵан аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Уи ахарџь 36 миллион мааҭ ҟанаҵоит. Иара убасгьы Владислав Арӡынба имҩаҿы ашьаҟа ауаа рымҩа еиҭашьақәдыргылоит. Уи иартәоит 29 миллион мааҭ инарыцны. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит Гагра араион абиуџьет ахарџьала. Аҳазалхратә тарифқәеи ҳтәылахь иҭаргало алицензиа зутәу атауарқәа рсиа рышьақәырӷәӷәара. 2023–2024 ашықәсқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи адәныҟатәи аусқәа рминистррақәа рыбжьара аусмҩаԥгатәқәа рыплан апроект. Иаҳхысыз ашықәс азы ареспубликатә биуџьет аҟны иаанханы иҟоу аԥарақәа рхархәара, аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд ахархәара азҵаарақәа уҳәа ирыхәаԥшит аминистрцәа реилазаара аилатәараҟны аҩаша жәабранмза 28 рзы. Иара убас Донбасс иҭахаз Аԥсны атәылауаа ҩыџьа рҭаацәа ацхыраара ацхыраара рыҭара азҵаара амш аусхәаԥштәы аҟны иарбан. Аиҳабыра реилатәараҿы иазааҭгылеит убасгьы атәанчаҩцәа ашәҟәы реиҭаҭаҩра, уи мҩаԥыслоит хәажәкыра 1 инаркны лаҵарамза 31-нӡа. Хәажәкырамза 1 азы аԥыза-министр Александр Анқәаб Жәлар Реизара адепутатцәа Фазлы Беаҩӡбеи Кан Кәарҷиеи Левон Галустиани идикылеит. Ирылацәажәеит Аҟәа араион асоциалтә инфраструктура иаҵанакуа аобиектқәа рыргылареи реиҭашьақәыргылареи азҵаарақәа. Адепутатцәа ргәаанагарала иҟоуп аобиектқәа ареспубликатә биуџьет ахарџьала зеиҭашьақәыргылара хымԥадатәиу. Иаҳҳәозар, амҩақәа реиҭашьақәыргылара, афымцамч, аӡымҩангара, ахәыҷқәа ргәабзиара чаԥарҭатә ҭыԥқәа. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит иарбоу аусурақәа раан адепутатцәа ргәаанагарақәа ҳасаб рзуны ишеихшахо. Урыстәылатәи Афедерациеи Ареспублика Белоруссиеи рышҟа ивизит иазкны апресс-конференциа мҩаԥигеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа хәажәкырамза 2 рзы. Уи аҟны инарҭбааны далацәажәеит имҩаԥысыз аиԥыларақәа ртәы. Аслан Бжьаниа ажурналистцәа ирҭоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Женеватәи аиҿцәажәарақәа. Ари аганахьала Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит арҭ аиҿцәажәарақәа аамҭала ишаанкыло, аха ҳаԥхьаҟа урҭ Минск рымҩаԥгаразы аҭагылазаашьа аԥҵазар шалшо. Аекономикатә еимадарақәа рхырхарҭала Белоруссиа Кындыӷ иаргылараны иҟоуп аԥсшьарҭа-курорттә обиект. Аԥсны аҩныҵҟа акәзар, афымцамч аусхк аҿы аиҭакрақәа алагалахоит, уи азы ҷыдала иаԥҵахоит афымцамчи атранспорти рминистрра. Хәажәкыра 4. Ари арыцхә Аԥсны аҳәынҭқарреи ауаажәлари рыԥсҭазаараҿы ҭоурыхтә хҭысла ибеиоуп, иҟоуп акырӡа илахьеиқәҵагоугьы. Абри амш аҽны иԥсҭазаара далҵит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Асабша шьыжьнаҵы Ешыратәи амемориалтә комплекс ахь игәаларшәара аҳаҭыр азы имҩахыҵит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Хәажәкыра 4 рзы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 64 шықәса. Анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭа ари амш азы есышықәса иаҭаауеит атәыла анапхгара, ауаажәларра. Ишьҭарҵоит ашәҭқәа, иааҭгылоит ахада игәаларшәара аҳаҭыр азы. Ҳтәыла жәларбжьаратәи азхаҵареи аҿиареи рзы аџьабаа ду адызбалаз, Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра зыхьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоу аполитик Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәынаҿы дыргәаларшәаны ихырхәарц имҩахыҵит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аветеранцәа, ауаажәларра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәеи урҭ реиҳаби Лев Кәыҵниеи ДНР амҩа иқәлеит Донбасс аҭарцәразы иҭахаз ҩыџьа аԥсуа еибашьцәа рыԥсыбаҩқәа арахь раагаразы. Адам Лагәлааи Нодар Абыџьбеи иҭахеит ԥхынҷкәын мза анҵәамҭа 2022 шықәса рзы. Иаԥҵаз иуадаҩу аҭагылазаашьа инамаданы аидысларақәа ахьцоз аҭыԥ аҟынтәи ҳаибашьцәа уаанӡа раагара азалмыршахеит ҳәа анацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны анапхгара азҿлымҳара ду арҭоит аинформациатә технологиақәа рырҿиара. Гәҭакысгьы ирымоуп ҳтәылаҿы IT парк аԥҵара. Иахьа адунеи зегьы ацифровизациахь ианиасуа аамҭазы ҳҳәынҭқаррагьы еиҵамхароуп уи аганахьала. Раԥхьаӡа иргыланы ацифратә платформақәа ауааԥсыра рыԥсҭазаара дырманшәалоит, даҽа ҩаӡарак ахь иианагоит. Жәлар Реизара адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит абанктә системаҿы ацифратә напаҵаҩразы азакәан апроект. Зыӡбахә ҳәоу аелектронтә документ еикәыршараҿы аелектронтә напаҵаҩра ахархәара арҭбаара. Ацифровизациа ҳаԥсҭазаара аларҵәаразы иаҭахуп аспециалистцәа. Акомпиутертә мыругақәа рхархәара, апрограмматә еиқәыршәара, аинтернет саитқәа раԥҵара, аинформациа аус адулареи ашәарҭадара аԥҵареи алзыршо еиуеиԥшым азанааҭқәа еидызкыло терминуп IT аспециалист. Аха рхыԥхьаӡара зхоума иҟоу аҭахрақәа зегь рынагӡаразы? Уи аганахьала ҳалшарақәа зеиԥшроу еилылкаауан сколлега Асида Малиаԥҳа. Аԥсны иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҵараиурҭаҿы акрааҵуеит аус ауеижьҭеи афизика-математикатә факультет. Уаҟа иҟоуп аинформатикеи ахархәагатә математикеи ркафедра. Иуҳәар алшоит ҳтәылаҿы IT специалистцәа ахьырааӡо абраҟоуп ҳәа. Русҭам Ҳарцызов шьыжьнаҵы ишаԥу еиԥш иус даҿуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы атехника еиқәҟьарада ахархәара аиҿкаара инапы иануп. Асервер хада амаҵзура анаҩсгьы аусзуҩцәа ирманшәалоит аредакциақәа рҿы амонтаж аҟаҵара, абжьы аҭаҩра уҳәа рхы иадырхәо апрограммақәа дырхылаԥшуеит, иирҿыцуеит. Русҭам диит Ҟарачы-Черкесск, 20 шықәса раԥхьа Аԥсныҟа нхара ҳәа диасит. Араҟа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аинформатикеи ахархәаратә математикеи ркафедраҿы аҵара далгеит. Иазгәеиҭоит иусураҿы изеилымкаауа шиԥымло, аха аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа иҿыцу аҳасабтәқәа шцәырҵуа. IT ҳәа изышьҭоу ахырхарҭа еиднакыло даара ирацәоуп, хықәкы хадас иамоуп ҳәа азуҳәар алшоит аинформациа аус адулара, уи аизгара, иахьақәнаго азнагара аиқәыршәара, аларҵәара, ахьчара уҳәа. Уи зегьы аспециалист ихы иаирхәо методқәоуп. Убарҭ аметодқәа аус рыдулашьа рҵоит аинформатикеи ахархәаратә математикеи рганахьала адыррақәа зауз. Адгәыр Капба аинформатикеи ахархәаратә математикеи ркафедра деиҳабуп. Ихаҭа аҵара далгеит Москватәи амеханика-математикатә университет. Анаҩс Беларусь аҳәынҭқарратә наплакы Беларусьнефть ҳәа изышьҭоу аинформациатә центр ахь аусура даарыԥхьеит. Анџьныр-программистс уа акыр шықәса дыҟан. Адыррақәа инарываргыланы, аҵара зирҵо астудентцәа ихатә ԥышәа рызнеигоит. Игәаанагарала, зылшарақәа ҳараку астудентцәа маҷым, убри аан иазгәеиҭоит атехникатә хырхарҭаҿы аспециалистцәа рааӡара ишацклаԥштәу. По этой области, значит, невозможно подготовить специалистов только в рамках нашего университета. Почему? Потому что вот есть пример в российских вузах различных, да, в том числе и белорусских. Там существуют вузы, направленные на IT-область, да, на IT-сферу, потому что IT-сфера в себя включает много. Мы получаем довольно обширные знания по информатике, в том числе по информационным технологиям, да. Но вот специализации технические, да, нам недоступны. В плане того, что этим должны заниматься, значит, технические вузы, которые есть. Связь, коммуникации, да. Ещё вот у нас, кроме вашей организации, относится к информационным технологиям непосредственно Гостелеком. Вот вы заметили, за последние там 5-10 лет, да, мы обросли сетью чего? Сетью оптоволоконных соединений. Это непосредственная часть, например, IT-структуры Республики Абхазия. Её надо сопровождать, да, надо мониторить потоки связи, надо ставить специальные сервера, да. В итоге мы хотим организовать некие сети. Примером такой сети может быть интернет, да. Может быть, завтра мы создадим внутриреспубликанскую сеть, которая охватит там организации, правительственные организации, образование, научное образование, да? Иааидкыланы аҳәынҭқарра анапхгара аинформациатә технологиақәа русхк аҿиара азҿлымҳара арҭоит. Иахьа адунеи зегьы ацифровизациахь ианиасуа аамҭазы аҳәынҭқаррагьы еиҵамхароуп уи аганахьала. Уи зегьы ҳасаб азуны Жәлар реизара адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит абанктә системаҿы ацифратә напаҵаҩразы азакәан апроект. Зыӡбахә ҳәоу аелектронтә документтә еиқәыршәараҿы аелектронтә напаҵаҩра ахархәара арҭбаара. Аинформациатә технологиақәа русхк аҿы Аԥсны алшара ҳаракуп ҳәа иԥхьаӡоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба. Ҳтәылаҿы IT парк аартразы алшарақәа зегь ҳамоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Беларусь Ахада Александр Лукашенко иреиԥылара алҵшәақәа рыла иҟаиҵаз аинтервиу аҿы. Уи аиҿкааразы шьаҿа духоит Беларусь аҵаратә программа Аԥснытәи аспециалистцәеи абитуриентцәеи ралыххара. Президент Республики Абхазия предложил, и это предложение было весьма позитивно воспринято, по теме перспектив создания в Республике Абхазия IT-кластера. Это важная стратегическая задача, которая может быть выполнена, и она связана прежде всего с повышением инвестиционной привлекательности Республики Абхазия. И мы уверены в том, что Республика Абхазия, наша красивая родина, может стать местом дислокации очень многих специалистов в этой сфере. В этой связи мы пригласили специалистов из Белорусского парка высоких технологий посетить Республику Абхазия. И глава нашего государства договорился с руководством Белоруссии по теме выделения квот на обучение нашей молодёжи в лучших белорусских вузах. Как известно, Беларусь — это кузница кадров в сфере информационных технологий, и мы исходим из того, что это образование и будет гарантом того, что в нашей стране мы сможем добиться результатов в сфере развития информационных технологий. IT аспециалистцәа разыҟаҵара азҵаара Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дазааҭгылеит Ҭаҭарсҭан Ахада Русҭам Минниханови иареи реиԥыларангьы. Уи аусхкаҿы аусеицуразы еицәажәеит. Ахмаҭ Чогәуа аинформациатә ҳасаб ацентр аҿы аус иуеит. Иааркьаҿны инапы злаку аус атәы ҳҳәозар, иреиуоуп аҳәынҭқарратә университет иаҵанакуа асерверқәа аԥҵара, аҩнуҵҟатәи интернет цәаҳәақәа реиҿкаара уҳәа. Ауниверситет аусзуҩцәа рзыҳәан иаԥҵоуп адоментә хьыӡқәа. Аҵарадырра иадҳәалоу аинформациа зегьы асервер аҿы ишьҭоуп. Иара убас иаԥҵоуп Wi-Fi ҳәа изышьҭоу асеть. Уи астудентцәа ауниверситет аелектронтә библиотека рхы иадырхәартә еиԥш аҭагылазаашьа рынаҭоит. Акафедреи ауниверситет анапхгара рыбзоурала хлабораториак еиқәыршәоуп иахьатәи аамҭа иашьашәалоу акомпиутерқәа рыла. Ари ахырхарҭа ала ауниверситет иалго аушьҭымҭацәа ҳарзааҭгылозар, шамахамзар зегьы усурҭа ҭыԥла еиқәыршәоуп. Ахмаҭ Чогәуа ихаҭа аҳәынҭқарратә университет даушьҭымҭоуп, уаҟагьы аус иуеит. Иазгәеиҭоит афакультет аушьҭымҭацәа рықәҿиарақәа шыҳараку, аха аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рахь аусура ацара зҭахым шырацәоу, уи зыхҟьо илаҟәу ауалафахәы. Иахьа сара ишызгәасҭо ала, IT хырхарҭа иаҵанакуа аусзуҩцәа ҳазхом. Иаҳҭахуп апрограммистцәа, аинженерцәа, аинформациатә база шьақәзыргыло, уи иахылаԥшуа, аинформациа ахьчара зылшо, аинформациа азшьа зҭо, аинтернет-маркетологцәа, ахәыҷтәы программистцәа. Абарҭ ахырхарҭақәа аспециалистцәа ҳаурц азыҳәан ашкол хәыҷқәа ирыдгалатәуп, агәыбылра дырктәуп. Иара убас аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иаԥҵатәуп ихадоу IT хырхарҭа иаҵанакуа акурсқәа. Аҵаҩцәеи астудентцәеи аҳәынҭқарра цхыраарала ироуроуп аҭагылазаашьа IT ахырхарҭала аус зуа ауниверситетқәа еиуеиԥшым анаплакқәа рҭаара, иҿыцу адыррақәа раурц азыҳәан. Иара убас иахьа зегьы ишҳаҳауала, Аԥсны аҳәынҭқарреи Белоруссиа аҳәынҭқарреи реицәажәарақәа абри ахырхарҭала аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵар, даара ацхыраагӡа духоит иахьа абри ахырхарҭала аус зуа ауаа зегьы рзыҳәан. Идыру усуп ацифровизациеи аелектронтә цифратә технологиақәеи ҳаԥсҭазаара шдырманшәало, аха урҭ раларҵәара имариам усуп. Ахаҭабзиара ҳаракны иҟаларц азы здыррақәеи зԥышәеи ҳараку аспециалистцәа аҭахуп. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа, ахырхарҭақәагьы жәпакы рымҽхак иацырҵоит, аусутә шацло еиԥшгьы. Убри аҟынтә зус бзианы издыруа аспециалистцәа ҳаурц азы рҵарадырра аиҿкаашьа иазхәыцтәуп иахьа. Асида Малиԥҳа, Алықьса Гәхаа ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аекономика ашьҭыхра, ашәарҭадара арӷәӷәара, амилаҭтә интересқәа рыхьчара. Белоруссиеи Аԥсни рыбжьара аизыҟазаашьақәа рырҿиара ҳара ҳзы хаҳара змоу алшарақәа аанартуеит ҳәа агәра ганы дыҟоуп ауаажәларратә усзуҩ Абесалом Кәарҷиа. Аҩныҵҟатәи ҳаҿиара адәныҟатәи афакторгьы ишахьыԥшу азгәеиҭеит аексперт ҳаиҿцәажәараҿы. Бжьаниеи Лукашенкои реиԥылара ашьҭахь дук мырҵыкәа Лукашенко Китай дыԥриит. Арҭ ахҭысқәа еидҳәалоума шәара шәгәаанагарала, уи ҳара ҳзы гәыӷрак иаҩызахоит ҳҳәар алшома? Иахьа шәарҭадарас иҟоу убриоуп, абри атом еибашьра ҟамларц. Абриоуп зегь раԥхьа аҳәынҭқарра ахадақәа зыжәлар изызхәыцуа, уаҵәтәи аԥеиԥш иазхәыцуа, хықәкыс ирымоу. Зегь раԥхьа, нас, иҟоуп џьоукы абри аибашьра иашьҭоу, изырдыруа иҟоуп, аибашьра аанкылара иашьҭоу. Убырҭ иреиуоуп Китай, убри дреиуоуп Лукашенко. Иара еиԥылара жәбазар, дышидикылаз жәбеит, шаҟа пату иқәҵан, ҳәынҭқар дук ҳәа. Ари ҳәынҭқарра дуӡӡаӡам Китай аасҭа, аха иара Лукашенко ихымҩаԥгашьа, ижәлар дшызныҟәо, адәныҟа аполитика шымҩаԥиго, Лукашенко пату ззықәу убриоуп, абри ҳҳәынҭқарра иҳамаз анеилыбга ашьҭахь, Лукашенко ида амал иҟаз убысҟантәи ажәлар рзыҳәан иҵәахны иаанзыжь убри аӡәзаҵәык иоуп, егьырҭ зегьы еиԥхьытта икарыжьит. Ижәлар дрызхәыцуеит, асоциал политика иашаны имҩаԥигоит, уи иара Китай аполитика еиқәшәоит, уи азыҳәаны реиԥылара зызкыз абри еиҳа аҭынчра ҟаларц, иҭышәынтәаларц убриоуп. Ҳа ҳзыҳәангьы уи бзиами, нас, еибашьра ду ҟамлаӡакәа еилгар, уигьы изнымԥшуада? Идыруп Аԥсны аекономикатә еидгыла иалаларц азыҳәан Беларусь ҳазханаҵар шакәу. Аха Лукашенко игәҽанызаарагьы еилкаарыла иазнеитәуп ҳәа шәгәы иаанагома абри азҵаара азыҳәан? Лукашенко сара ҷыдала пату зиқәсҵо шәасҳәап. Иара абри иахьа иҟоу аполитикцәа раҟара дыцқьоуп. Игәы иаанаго иҳәоит, уиаҟара, ишԥашәысҳәари, аҩсҭаара имаӡам. Абри ажурналистцәа данрацәажәогьы интервиу, краамҭа сахәаԥшхьеит. Уи иҳәеит, гәык-ԥсыкала уи имҳәар акәзар ҟаларын, аха иҳәеит, Аԥсынтәыла азхаиҵарц азыҳәа дмазеин. Мазеин. Абри Урыстәыла ҳаназханаҵы иаргьы изхаиҵарц иҭахын, аха изасит, ашьыԥка сымамзар, Жозеп Боррель иоуп ҳәа соуп изасыз, Аԥсны азхаҵара ҟауҵар, SWIFT аҿаҳхуеит. SWIFT аҿы ихыржәдыруеит, нас абанк егьи аус руеит, Белоруссиа даараӡа аекономика ҳараку ҳәынҭқарроуп. Уи даара аҳәынҭқарра дууп, ижәдыруеит, ишәымоу атехника рымоуп, ақыҭанхамҩа атехника, аудобрениақәа иҭрыжьуа, урҭ рекономика даара иӷәӷәоуп. Убри азыҳәаны ари аекономика иаԥырхагахон. Нас иара иҳәеит, нас, игәы ҭыӷьӷьа аҭел сизасит, усҟан Медведев иакәын иҟаз президентс, нас абра исымоу, исцәыӡуа хашәырҭәаауама, шәсыцхраауама ҳәан, аҭак смоуӡан, убыс иаанхеит иҳәеит. Уи иаҵанакуа уиоуп, нас уиоу ҩнуҵҟала, еилкаарала Аԥсны азхаҵара дазыҟаҵоуп, аха иҟоуп, ижәлар иԥырхагаха ҟаиҵаӡом. Уаҵәтәи нас Лукашенко мацара иоума Белоруссиа, уигьы оппозициа имоуп, уагь иҟоуп аелита, уи изҭаху, изҭахым. Нас абри ҳара ҳаназхарҵоз егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳҳәап, Венесуела, Никарагуа, усҟан Максим Гәынџьиа иакәын иҟаз министрс, шәазҵаар ишеимҳәо, иахьнеилакгьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа аҟны ҳа ҳнеиаанӡа ираҳауан, Госдеп аҟынтәи Америка инеин ирарҳәон, абарҭ азхаҵара рышәҭар, шәус ҳаруеит ҳәа. Еилкаауп, Аԥсны азыҳәан аӡәгьы ихацәгьара иргаӡом, уа афинанс цхыраара ыҟоуп, егьи ыҟоуп, ани ыҟоуп, убри азыҳәаны зегьы ирылшо, изҭахугьы илшаӡом. Убри аҭагылазаашьа. Убранӡаҵәҟьа, ҳҳәап, иҵарны иҟан ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, абри аниҳәа, значит, иҟоуп аҳәынҭқарра дуқәа, иҟоуп абри аполитика зырҿио, урҭ рпроект аҟны Аԥсны џьаргьы иарбаӡам. Аԥсны ҳәынҭқарроуп ҳәа аӡәы иҳәарцгьы рҭахӡам. Иаҳҳәап, ус иҟалар, Аԥсны иахьыԥшым ҳәынҭқарраны аидгыла иалалар. Уи ҳара ҳекономика ишԥаныԥшуеи? Шәара нас аусҭкылара шәнапы алакуп, убри аганахьала еиҳа еилышәкаауеит. Абри џьара ҳара аӡәгьы ҳаиқәымгәыӷроуп. Ауаҩы ихы дақәгәыӷуазароуп. Ирымҳәа аурысцәа, надеясь на чужую кашу, ложку не надо брать. Ҳара иахьа, уажәы хәыҷык иџьбаразар ҟалап исҳәо ажәа, аха аиаша уҳәар еиӷьми, ҳара иахьа ҳдыԥшылаҩцәоуп. Ҳара ҳхы ҳазныҟәгаӡом. Ҳаҩныҵҟа иҳамоу апотенциал зегьы ҳхы ихзамырхәаӡеит. Аибашьра ашьҭахь ҳәа ҿырԥшыгас изгон, уажәраанӡа Беларусь ирымаз зегь еиқәдырхеит. Ҳара иҳахьыз жәдыруеит, ачаи 12 000 роума ҳаман, гектарак акгьы ыҟаӡам. Са издыруа 15 фабрикак ыҟан, ачаи ҟазҵоз, акгьы ыҟаӡам, зегь ҟәыбас иқәаҳцеит. Хә-консервный заводк ҳаман, убри хәба рахьынтәи ҩыџьара игылан, Италиантәи иааргаз алиниа Бертуцци ахьӡын. Но акгьы ыҟаӡам, ҳара хәыҷык иахьа ҳҽеизганы, ҳара ҳаҽҳарӷәӷәароуп, аӡәгьы ҳаиқәгәыӷны ҳаҟазар ауӡом, џьара еидкылак халаҳҵеит ҳәа уи ҳаркьаҭаӡом. Ҳара ҳус ҳара иҟаҳҵароуп, ҳара ҳамч ҳамамзар, ишыҟоу шәасҳәап, адыԥшыҩлаҩ ахаангьы пату иқәҵам. Уашьа гәакьа иакәзаргьы, есымша дуҳәо далагар, ну, цәыбӷас дышьҭухыр ауеит. Убри азыҳәан ҳа ҳазхәыцроуп ҳпотенциал ашьҭыхра. Иҟалап, нас, ишәҳәо абри ахеидкыла иарбанзаалакгьы, нас, ахеидкыла ҟанаанӡа уа џьара еиқәышаҳаҭрак бжьарымҵо, уи ианыԥшуеит, иаҳнаҭо, иҳагхо, иаԥсоума ҳа ҳзыҳәа, иаԥсамума, уи аҩыза азҵаара ангыло, убысҟан иҳаӡбароуп, аха убри азҵаара гылаанӡа ҳа ҳазыҟаҵазароуп зегьы рыла. Иҳамоу иахьа, иҳалшо рацәоуп. Иҟаҳамҵо рацәоуп, аӡәгьы ҳаиқәымгәыӷроуп, ҳхы ҳақәгәыӷуазароуп. Белоруссиеи ҳареи ҳабжьара аекономикатә еизыҟазаашьақәа раԥҵара ифеидаӡам, хаҳара амаӡам ҳәа зыԥхьаӡо аекономистцәагьы ыҟоуп, уи атәы иаартны дара асоциалтә ҳақәа рҿгьы ианырҵоит. Иалшома азхаҵарада аилырҵәара ус анакәха, шәара шәгәаанагарала, иаҭахны иҟоума аекономика аусхк аҿы аусеицура арҿиара, ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара? Белоруссиа апотенциал иахьа Урыстәыла аамышьҭахь Европа даара зпотенциал ҳараку ҳәынҭқарроуп. Иҭрыжьуеит атракторқәа, иҭрыжьуеит ақыҭанхамҩа маругақәа ирацәаны, иҭрыжьуеит Беларуськалий ҳәа жәдыруеит, нас, удобрениақәа, Беларусь аторф ыҟоуп, ирҭиуа ҳҳәап, дара ақыҭанхамҩа азыҳәан иҟоуп аҵиаақәа, иҟоуп акультура ҿыцқәа, абри ҳара ифеидаӡом ҳәа зҳәаз са уи дысзеилкааӡом. Абарҭ ирымоу, нас, ҳҳәап, аиқәышаҳаҭра ҳамаӡамызт, аха аԥхьаӡа ҳара абри Украинантәи ҳаналагоз апесня азыҟаҵара, нас Украинагьы иҳарҳәон иаразнакны, иарбан компаниазаалакгьы уа, нас Ferrero Rocher ыҟан, нас иҟан Jaffa ҳәа компаниа, Одессатәи асокқәа ҭшьыжьуаз, Қырҭтәылала рҳәон, аԥхьаӡа ус иалагон зегьы. Аха нас ҳанеицәажәалак, Украинантәи кәаԥӡа иҳауан, Молдавиантәигьы иҳауан ҳара глых, абыржә 2 шықәса ҟаҵӡом, Испаниантәи иааит, аиқәышаҳаҭра ыҟаӡам, аха аекономика аус ауеит, иахьагьы жәдыруазааит, нас, Европа асанкциа ҟанаҵеит, аха нас уа аус зцызуа, аус зуа ауаа абыржә са саҟан, Урыстәыла ҳнықалақь аҟны ицәыҵагәан зегьы аус руеит. Санкциалак аекономика узаанкылаӡом. Зегьы аус руеит, пату еиқәызҵоз пату еиқәырҵоит, апартниорцәа ари иқәҵны ицеит ҳәа изҿу, иқәҵызшәа, ицазшәа, имцазшәа ицәыҵагәан. Сара ишәгәаласыршәар сҭахуп, нас, абри Бабаевски аконцерн аԥхьаӡаҩ Зеқьи, 1998 шықәсазы. Ну, ҳаиԥылара ҟалеит, егьит, анит, нас са идызгалеит абри Аԥсны Россиа еиҭаҳҳар ишыҟалогьы ҳәан, дақәшаҳаҭхеит, аха убыс иқәиргылеит иара азҵаара, Аԥсны Ахада сидикылозар, снеиуеит Аԥсны, иҳәеит. Усҟантәи аамҭа ԥыҭҩык аԥсацәа шәаны изааӡомызт Аԥсны, убри аамҭа хьанҭан. Нас саргьы, ну, ишԥашәасҳәари, исцәымыӷхеит, избанзар Аԥсны Ахада, ну, абри президентуп, ари коммерциа структура деиҳабуп, абри шԥаҟало, ашәҟәы изиургьы сҳәан, абри агәҭыхақәа шсымаз снеит, сидикылеит Владислав Григорьевич. Нас иасҳәеит, абас, абас, абри ауаҩы даарц сҭахуп, ааԥхьара иазыҟашәҵозар. Ари ажәақәа ахаан исхашҭӡом са. Концерн, абри аконцерн ду апрезидент иакәым, атокар дсыдыскылоит, иҳәеит, афрезеровщик дсыдыскылоит, Аԥсны иахәо акы изыҟаҵозар. Ну, нас ирыдыркылт, дидикылт, агьит, иахьагьы ихьӡ ҳәаны, даара пату иқәҵан дцәажәоит, шаҟа аамҭа цахьоу ахаан дихашҭӡом. Ну, уи ашьҭахь иара проект дуқәа ыҟан, аха убригьы, жәбома, аполитика ҳԥырхагахеит, ари концерн ҿыцны иалагарц рҭахын Аԥсны, аха ҳаназхарҵа, 2008 шықәса рзы, Европантәи уа дара аусқәа рымамзи, ирзасны ирарҳәеит, Аԥсны аԥара лашьцәа шәалагар, значит, ара санкциа шәақәшәоит рҳәан, убриоуп абри апроект заанкылаз. Ифедам аекономика аҟны иҟалаӡом, ифедам даргьы иақәшаҳаҭхаӡом, ҳаргьы ҳақәшаҳаҭхаӡом, аха дара ирымоу апотенциал Аԥсны ҳхы иаҳзамырхәо ҳҳәар, са сгәаанагара ари ҩашьароуп. Ишәҳәо закәу, нас ара ализинг ыҟоуп, аформақәа ыҟоуп, анцәа иахьынтәи азакәан ҿыц рыдыркылеит ақыҭанхамҩаҟны 5%-к абиуџьет атәы, значит, ақыҭанхамҩахь ирышьҭуеит 5%-к абиуџьет иҳамоу 500-600 миллион рҟынӡа ауп, атракторқәа ааргап, агьи ааргап, ақыҭанхамҩа аԥсы ҭаҵатәуп, абри аҩыза дҳамазар, абри абас иҳадгылоу, иаҳхаҵгылоу дыҟазар, абри ифедаӡам ҳәа са исзеилкаауам, са сҵара азымхозар ҟалап, сԥышәара азымхозар ҟалап, аха са исымоу ԥышәалоуп сышцәажәо. Џьоукы абри аиԥылара ақырҭуацәа ахарҵеит. Шәара шәгәы иалсыз ҳәа акрыҟоума абри аиԥылараҿы? Иҟоуп аполитика аҟны аргама ицәыругаша, иҟоуп маӡала еибуҳәаша. Аргама ицәыруго уи, нас, ишԥашәасҳәари, антуражуп еиҳарак. Убри азыҳәаны иахьа ҳара ҳазхаҵаӡам. Ҳазхаҵаӡам, идкыларагьы уигь даҽа формак аҵа, аполитика ауп, уа нас, уа парламент ыҟоуп, уа егьырҭ ыҟоуп, нас абри зегьы нтәарак дырӷраԥалан егьины, са исгәаԥхеит ҳәа нас иауӡом. Ҳахьырдыркылаз еиҭахгьы исҳәоит, лҵшәа бзиоуп, уи убри иҵегь инаҳагӡар, иҵегь еиӷьуҵәҟьа шәҳәап, нас ус зегьы аҽԥныҳәа раҳҭозар, 13 ҽнак сахәаԥшуан, Баиден дааит Киев. Лукашенко са избаз ауп, нас, Баиден дтәоуп, абри, исгәалашәеит, ашкол аҟны убра цәгьарак ҟасҵан, адиректор иаԥхьа абас сгылан, егьи дтәоуп, адиректор иара димҵагылоуп дӡыӷәӷәаӡа. Аха аӡәыр дацралама, аӡәыр кыр ҟаиҵама, зегьы нтәарак ҳацклаԥшуа ҳалагар, ҳара дыштәаз, дышгылаз акәӡам, лҵшәас иаҳнаҭои, иабакылсуеи, абзиара аанагома, абриоуп аҵәа аҵаҵара уалагар, зехьынџьара уԥшаауеит, нас анс дымтәеит, анс дымгылеит, инапы ас исимҭеит. Америкеи уи иадгылоу аҳәынҭқаррақәеи ҳара Қырҭтәыла ҳахәҭакны ҳрыԥхьаӡозар, уажә Урыстәылада уаҳа аӡәы, нас адәныҟатәи аполитикаҿы даҽаӡәы ҳааимацәажәакәан ҳазҳәынҭқаррахома, аҩызцәа ҳамамкәа ҳаанымхаӡо шәара шәгәаанагарала? Сима, бхаҵкы, аибашьра ашьҭахь ҳара, нас, иҳадҳамкылеи, ахьыԥшымра, ахақәиҭра, ҳконституциа зегь шыҟоу жәдыруеит, Урыстәыла ҳазханаҵама? Урыстәыла арегионцәа рҳарԥылозма? Ҳара аҩны ҳтәазгьы абарҭ ҳазхарҵаанӡа џьаргьы ҳцаӡом ҳәа, ну, ари хымҩаԥгом. Ҳара абри Владислав усҟан, ишԥашәасҳәари, ахықәкы ишьҭихыз, иигәаӷьыз даара ирацәан, аха са исгәалашәоит, убысҟан сақәшәеит Караулов иара интервиу анаҟарҵоз, «Момент истины». Брат, ну, иаиҳәеит, шәзықәгәыӷуада шәара, иҳәеит. Шәзықәгәыӷуада, Шеварднаӡе шәиацәажәа, иҳәеит, анахь Урыстәыла шәзықәгәыӷуа уаҩ даҟам, арҭ зегь шәа ишәҿагылоуп, егьи иҳәан, иара убысҟан иҳәеит, ҳара, иҳәеит, ҳзықәгәыӷуа апатриотцәа мышкызны имаар ҟалаӡом Урыстәыла аиҳабыраҟны, иҳәеит, убарҭ роуп ҳзықәгәыӷуа, иҳәеит. Нас 89 шықәсазы иҳәеит иара абри лабҿаба ибозшәа, убри рзы аҭагылазаашьа ҟалоит, зегь дароуп Урыстәыла ҳазхарымҵар ада ԥсыхәа рмоуа ҳәа. Абас егьыҟалеит. Аха ҳазхарҵаанӡа ҳшьапқәа еиҵыхны ҳтәазгьы, ахәышҭаара ҳашҳатәазгьы, абарҭ акралҵуазма? Шәа ишәгәалашәоит, нас, аибашьра ашьҭахь даара иаҳхаҵгылан арегионқәа дреиуоуп Кондратенко ижәла сцәалашьа, Ҟәбантәи агубернатор Аслан Џьаримов шаҟа ацхыраара ҳаиҭоз, Татарстан Шаимиев, нас, Владислав иара еибадыруан, абас акәын ҳа ҳхы ҳзыраҳгоз хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, нас ҳара ҳхықәкы ҳамԥсахит, ижәдыруеит шаҟа аицәажәарақәа хьамҭаз, Хавиер Солана ара даауан, егьи ҟаиҵон, аха зегь дароуп, абри ҳамаз ахықәкы ҳамԥсахӡеит. Убриоуп ҳазхарҵаз. Абрагьы, ишԥашәасҳәари, ҳазхарҵарц ҳҭаххызар, ҳаргьы иҵегь ҳхы даҽакала иацәыраҳгароуп. Амш анду мышхынтә ареволиуциа ҟаҳҵозар, ҳбызшәа ҳхашҭуазар, ҳқьабз ҳхашҭуазар, пату ҳақәырҵома? Ҳа ҳтәы абри уникалтә культура, ҳмилаҭ культура иҳамоу, абри ӡыраҳгароуп, абри еиқәҳархароуп. Убысҟан убриоуп азхаҵара захьӡу, зегь раԥхьа ҳа ҳхаҭа ҳхы азхаҳҵап, ҳҳәынҭқарра пату ақәаҳҵап, ҳқьабз, ҳлеишәа, абри зегь пату ныҟәаҳгап, убри нас амч дуқәа ыҟоуп иҵегь ҳара иаҳзымдыруа, убырҭ ҳацхыраауеит. Аибашьраангьы убырҭ рымчала абри амч иаҳзымдыруа, амч ҳамыцхраазгьы, ари аибашьра ду иааишьа ҳамаӡамызт. Аха дуцхраарц, ҳазшаз дуцхраарц азыҳәан ухы мҩаԥгашьагьы убри иахәҭазароуп. Ус анакәха, нас ишәҳәаз зегьы еилыскааит, убри зегь ҳасаб азуны, ҳара ҳхьыԥшымра азҵаараҿы адәныҟатәи амчқәа ракәу, аҩныҵҟатәи амчқәа ракәу еиҳа ашәарҭара иҭазыргыло? Са иахьа сзыцәшәо аҩныҵҟатәи амчқәа роуп. Аҩныҵҟа ҳа ҳаидкылаӡам. Ҳа ҳаиԥхьиттоит аҭаацәара аҟны, рҳәо уахьеиқәымшәо аҭаацәара иаӷьацо жәбахьоума, ари ҳәынҭқарроуп. Ҳара уи, ҳҳәап, аоппозициа ахьыҟам аҳәынҭқарра ыҟаӡам, аха ахымҩаԥгашьа. Уажәы, ну, иаҳҟалап, са дысгәаԥхаӡом, ҳҳәап, апрезидент ҷыдала, дысгәаԥхаӡом апремиер-министр, аха Аԥсны сцәымыӷхар ауама, урҭ сҭахым ҳәа, Аԥсны иаԥырхагоу ҟасҵар ауама? Ҳара апрезидентцәа иахьа иҟоуп, уаҵәы даҽаӡә даауеит, аха Аԥсны аанхоит, ҳҳәынҭқарра аанхоит, абри аҳәынҭқарра иахәаша, ҳҳәынҭқарра иацхрааша абас ҟаҳҵалароуп ҳара, ишыҟоу шәасҳәап, нас, госпожа нет ҳәа ноума, ак зааҟаҵалаз зегь иауӡом рҳәоит. Иахьӡуи, абри амҩа ҟарҵарц акәын Северный Кавказынтәи абрахь. Ну, инфраструктура ҳа ҳтәы даара ихьысҳауп. Шәазхәыц, мҩак ауп иҳамоу абас ацәаҳәа еиԥш, Ԥсоуи Егри рыбжьара. Уигьы жәдыруеит, нас, абри Ӡандрыԥшь егьи анаҩс абгарра иаҿуп. Мышкызны џьара катаклизмак ҟалар, амҩа бгар, ҳҳәап, аихамҩагьы еивылан иаауеит. Мҩада ҳаанхоит. Абри аҩыза хада змаз амҩа иаалаганы ҟалашьа амаӡам, исламский фактор рҳәеит, екологиа рҳәеит, даҽаӡәк ақәа рыԥшаан, мап ацәыркит. Акы иааҟауҵо зегьы мап ацәаҳкуа ҳара акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Аенергетика аганахьала аиқәшәа ҳамаӡам, дасу дазнеиуеит. Аеропорт ҟаҳҵоит рҳәан, уи ҟалашьа амаӡам. Ну, ҳтәаз абас. Ҳтәаз, акгьы ҟамлаӡеит, абас хәыҷы-хәыҷла ахьысҳара ҳаҿуп, хәыҷы-хәыҷла ҳхыԥхьаӡара иагхоит, ишԥашәасҳәари, ажәа ҟәазқәа ҳәаны аҳәынҭқарра узеиҿкааӡом. Идырмариоит ҳҳәап, 80 нызқьҩык ааҳгар Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа, ҳус зегь ҳарчеиуеит, иаауама? Иабаауго? 80 нызқьҩык ааугарц уи аара рҭаххаргьы, 80 миллиард аԥара аҭахуп. Иҳамоума убри рзы амч? Ну, иаҳҳәои, иаҳҭахуи капанзар акәӡами? Иҟоуп апопулизм, нас, иаҳҳәап, абарҭ аиҳабыра ҳҭахым, убарҭ изакәызаалакгьы убырҭ ҳарԥырхагазаат, аха урҭ урԥырхагаханы Аԥсны уԥырхагахар ауама, еилухрами? Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿ ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз!